Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwakũlya Akenya mavũthĩĩsye ũteti wa mũanĩko aikany'a ala meũkitanĩthya mbaĩ na kũkwata mbau ũteti wa kĩmbaĩ kwĩyĩuna mo ene. Aineenea Kibirichia kĩlĩonĩ mbunge kya Buuri kauntinĩ ya Meru, Kindiki nĩwathingĩlĩĩla vata wa mũuo, ũũmwe na ngwatanĩo ya nthĩ ta ituĩ syĩ kĩtumi nthĩ ya Kenya sya kũete maendeeo. Nĩwaelesya kana mbaĩ nĩsyĩthĩĩtwe vo na Akenya nĩmaĩlĩte kumanwa na kũtata kũkitanĩthya kĩkundi kĩmwe na kĩla kĩngĩ. Daniel Mwongela ena maũvoo. Mũnini wa Mũsumbĩ Kithure Kindiki ndaneena ĩvindanĩ ya kũnengane ũtw'ĩko kana empowerment kĩlĩonĩ mbunge kya Buuri kĩla kĩ kauntinĩ ya Meru. Tuendelee, tusiendelee jameni? Tuendelee na kazi ya kusaidia wanabiashara wetu. Nĩwakũlya Akenya maiketĩkĩle kwaanw'a vanini namo maateti ala waweta ta maendee na ũvuĩa waanĩko katĩ wa ene nthĩ na kũmalulutĩkya maendee kwaanĩka kĩmbaĩ. Hii serikali imesema hatutakubali tena vijana wetu wawe wanatumika na wanasiasa ati kupewa pesa kidogo wapigie wapinzani wao kelele. Lazima tuwatafutie kazi, na ile kazi tunatafuta, kuna kazi ambayo already tunatafuta kupitia affordable housing program, kupitia market construction program, lakini kuna kazi zingine ambazo ziko mtandaoni, ndio tunatengeneza ICT hub ama laboratory ya kompyuta, ili tuweke kompyuta ya serikali, internet ya serikali, vijana waitumie for free kufanya e-commerce na kufanya biashara na kufanya kazi za kimitandao. Ũneeni wake ndũkwatwa mbau nĩ Kimani Ichung'wah, ũla waelesya kana Akenya mayĩsa kwĩtĩkĩla kũkwata mbau siasa sya kĩmbaĩ, na mekũendeea kũkwata mbau silikalĩ nĩ kenda kũkwata mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo. We will not allow a group of disgruntled leaders who have no vision, who have no agenda for Kenya, to incite an intergenerational divide in our country and weaponize one generation of our young people against other Kenyans. Wamejaribu kugawanya watu na ukabila, imewashinda, sababu Wakenya wamesema ukabila haiwasaidii. Sasa wanajaribu kuchochea watu na umri na vyeo kwa generations zetu. Tunataka tuwaambie, Kenya ni nchi ambayo iko na wazee, iko na vijana, na wasijaribu kutumia vijana wetu, sababu wao hawana agenda, kutumia vijana kuleta mambo ya vurugu Kenya. Ũũ ũũka ĩvindanĩ yĩla maseso ta aya ma kũnengane ũtethyo kwa amũika, o ũndũ ũmwe na ndambũka syĩ kĩvathũkany'o sya atongoi silikalĩnĩ siendee na ũvũthĩĩw'a nĩ amwe ma atongoi ala me ũkalĩkonĩ wa ũlei. Kuna hii maneno, huyu Mister Yes Sir anatumwa na shilingi milioni 10 ya kuhonga wamama, ya kuhonga bodaboda. Nyinyi wamama na bodaboda, hiyo pesa mkule. Hatuwezi zika ndovu ikiwa na pembe. Nĩguo? Njogu ndwathikwa na mĩguongo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ.